plantain lancé au lait. Donc ça va être pas mal. Et puis je vais essayer de trouver du plantain à feuilles larges aussi. Encore une petite pour la route, pour parfumer, puisque je vais le ciseler et puis à la cuisson ça va réduire. Donc quand on cueille, c'est bien de ne pas prendre toutes les feuilles au même endroit. Une feuille sur un pied, une feuille sur un autre. Là j'ai du trèfle blanc. Je connais pas trop, plutôt le trèfle rouge. Maintenant je vais chercher de l'ortie. Allez, la petite récolte d'orties. Elles sont belles ces orties. Et il y en a un sacré paquet. Finalement, une fleur de pissenlit jaune. J'avais prévu de mettre du jaune sur mon omelette. Et puis finalement, toutes les fleurs de pissenlit que j'ai croisées jusqu'à présent étaient sèches. Vous savez, on souffle dessus et ça part dans tous les sens. Du coup, celle-là, c'est la première que je croise et j'ai un peu de scrupule à la prendre, en sachant que les pollinisateurs sauvages en auront sûrement besoin, sûrement plus que moi. Donc celle-là, je vais leur laisser, puis moi, je vais continuer ma route. Bon, c'est le deuxième champ que je fais, pas de ciboule. Je vais continuer à chercher pendant la marche, mais si j'en trouve pas, j'en mettrai pas. Tout simplement, je ne vais pas passer la journée à chercher quelque chose qui est peut-être pas sorti dans le coin. Les aléas des plantes sauvages. Ça y est, la voilà. J'ai enfin mis la main sur ma ciboule. Donc de loin, c'est pas évident de trouver la ciboule puisque ça ressemble à n'importe quelle herbe, avec une tige verte. Et quand on s'approche de près, alors on voit la tige ressemble un petit peu à celle d'un poireau. Vous allez dans un magasin, vous regardez la tige d'un poireau et vous avez plusieurs feuilles qui partent, un peu comme des feuilles de bambou. C'est à ça qu'on reconnaît la ciboule. Donc là on voit bien des couches successives de feuilles comme l'oignon qui partent, qui sortent de la tige. Donc la tige qui a des feuilles qui se barrent au fur et à mesure. On voit bien là. Donc je vais déterrer ça et puis ça me fera des petits oignons sauvages à mettre. Ah, des bocs de châtaigne. C'est jamais sympa les bocs de châtaigne. Ça fera des petits oignons sauvages à mettre dans l'omelette. Pour récolter la ciboule, il va falloir creuser un peu. Pour ça, je vais prendre un petit couteau que j'ai pas peur d'abîmer, un opinel, ce bon vieux opinel. Et puis je vais simplement creuser tout autour en faisant attention à ne pas me piquer les doigts sur les bocs de châtaigne. Ce qui est marrant avec la ciboule, c'est que bon, avant d'arriver à la racine, on commence déjà à trouver des racines. C'est un petit peu sombre tout ça, on va éclaircir. Donc ça c'est la racine et c'est ce qui nous intéresse, le petit oignon qui nous intéresse. Donc on retire la peau avec la terre. Et une fois qu'il est débarrassé de sa peau, voilà ce qu'on obtient. Bon, celle-là elle est un petit peu spéciale, hein. Elle en a une plus petite qui est greffée dessus. Mais voilà la racine de la ciboule. Et ça typiquement ça a un mélange de goût d'ail et de noisettes. C'est très très bon au goût.
Un petit peu de trèfle rouge pour mettre de la couleur dans l'omelette. Bon, ça, il vaut mieux le manger cru et le boire en infusion, parce qu'une fois cuit, ça doit perdre pas mal de qualité organoleptique. Bien, je crois que j'ai tout ce qu'il me faut pour mon omelette. Donc là, je vais me trouver un coin calme où démarrer mon feu pour me faire mon repas. Et je pense aller par là-bas. J'ai trouvé le coin où je veux faire mon feu. C'est un petit coin où j'ai l'habitude de venir de temps en temps. J'ai déjà un foyer sécurisé pour le feu, donc j'ai préféré venir ici plutôt que d'aller ailleurs. Bien,
Je vais me mettre à cuisiner parce que j'ai grand faim. Qu'est-ce qu'on a de bon pour cette omelette? On a donc de l'ortie, du pissenlit, du plantain, de la tige de ciboule, du bulbe de ciboule. J'ai pris un mélange 5B pour remplacer le thym. J'adore le mélange 5B. Là, mes œufs fermiers. Voilà. 2 beaux œufs fermiers qui vont être très bons, je pense. Encore la signature de la poule pondeuse. Et puis je vais faire revenir ça à l'huile d'olive. Pour le dessert maintenant, je vais faire mariner mes aiguilles d'épicéa dans un mélange de chartreuse verte et de miel de châtaignier d'un apiculteur à côté de chez moi. Normalement, je pense pas me tromper en disant que je vais me régaler. Bien, pour commencer, je vais décortiquer les bulbes de ciboule. Ensuite, je vais ciseler les feuilles d'ortie grossièrement, hein, parce que le but du jeu c'est pas de faire une soupe. Puisqu'on est dans la ciboule, je vais aussi mettre des morceaux de tige. Ça va ajouter beaucoup de goût, surtout la partie verte là. Ça va donner du goût ça. Ensuite, on va passer aux feuilles de pissenlit. Alors en principe, c'est bien de les rincer avant de les cuisiner. Mais là où je les ai ramassés, je sais qu'il y a peu de risques. Mais c'est quand même mieux de les rincer avant de les cuisiner. Après, je passe aux feuilles de plantain. Les fleurs de trèfle rouge, je les ajouterai après, par-dessus l'omelette. Donc là, je vais faire mon omelette tout simplement. Je vais faire chauffer un petit peu l'huile d'olive. Après quoi, je casserai mes œufs par-dessus, que je vais battre un peu avec du lait. Hop. Alors, je vais stopper la cuisson tout de suite si je veux pouvoir mélanger avec le lait. Sinon ça va pas être une vraie omelette, ça va être des œufs brouillés. Ce qui est pas très grave, c'est très bon aussi, mais moi aujourd'hui mon objectif c'est de me faire une petite omelette. Et voilà, maintenant j'ai plus qu'à mettre mes ingrédients dans l'omelette. Les fleurs de trèfle rouge, je les mettrai en fin de cuisson, juste par-dessus pour décorer. Et ça devrait être pas mal. Pendant que ça cuit, je vais me servir mon café. Voilà, c'est servi. Je trouve que ça a plutôt bonne tête. Maintenant, il n'y a plus qu'à déguster.
Mais avant ça, pendant que ça refroidit, je vais mettre à mariner mes aiguilles d'épicéa. Alors pour la faire mariner, c'est assez simple. Je vais mettre une bonne cuillère à soupe de miel, donc du miel liquide, hein, parce que le miel crémeux, il faut le liquéfier avec un bain-marie. Il faut le liquéfier pour le mélanger à la chartreuse, c'est pas évident. Donc si on a du temps, c'est bien. Moi perso, je préfère me concentrer sur l'essentiel. Avec ça, on met 2 cuillères à soupe de chartreuse verte. Bon, une troisième. Voilà, pour la route. Et puis on mélange bien, en sachant que le miel va beaucoup coller. Donc il va falloir être patient pour mélanger. Je vais laisser mariner tout ça. Ah ouais, je pense que ça va être très bon. Ça va faire un bon dessert. Bon, et voyons voir cette omelette. C'est pas mal. C'est pas mal du tout. Il y a des plantes un petit peu fibreuses, mais ça passe bien dans l'ensemble. Bah, c'est pas mal du tout. Petite omelette forestière là. Pas mal du tout, je pense que j'en ferai plus souvent. Mais perso, je trouve que ça manque un petit peu de viande. J'aurais bien rajouté quelque chose comme des dios ou des lardons. Bref. Moi, je vais déguster mon omelette et ma salade de fruits tranquillement. Quant à vous, on se donne rendez-vous pour la prochaine vidéo de ma bonne bouffe au feu de bois. J'espère que vous aurez apprécié cette deuxième recette. Maintenant, il ne me reste plus qu'à apprécier ma petite omelette. Comme d'habitude, je vous dis portez-vous bien, sortez dans la nature et à la prochaine. Salut! Pas mal du tout ça. Petite goutte de café.